Batuk yang tak kunjung sembuh umumnya sering dianggap sepele nih sobat sehat. Nah, meskipun menimbulkan rasa yang tidak nyaman, namun kondisi tersebut bisa jadi kanker paru-paru. Kanker paru-paru adalah penyakit yang disebabkan oleh pembelahan sel yang tidak terkendali di paru-paru. Tanda-tanda kanker paru-paru bisa meliputi batuk tidak kunjung sembuh, nyeri dada, dan megi. Adapun beberapa cara dapat mengobati kanker paru-paru, yaitu operasi, terapi radiasi, kemoterapi, dan uji klinis. Namun setiap pemilihan pengobatan memiliki resiko dan efek samping untuk tubuh.